Medykament. Wiecie, to mi się przytrafiło jakieś 30 lat temu nazad. Ja był jeszcze w tym czas specjalnie wizgierny i taki łacny na działki. Tak po prawdzie, to do dzisiaj mi to odstało, telajno, co szkrapka jest, ale gorzej ze drukiem. No ale, ja nie o tym dzisiaj, krom tego byłek, tam mi zawsze to duplikowali, festelne złym człowiekiem. Takim pierońskim łoszkliwcem, w który każdemu musiał dopoić. No i chyba, co była to gryfnodziołcha, to nie. No i róż czasu Kajsik w lazaretowej poczekalni natrafił jak na gryfnodziołcha, w to rozkońsi znowu. Abo zdało mi się, że znów. Po paru minutkach wywiązała się gotka. Frela napoczęła zadawać te pytania, a i że co, ja już sam wspomniał z kanych ją już kuplował, uzdołek szczerze odpowiedział. A co ty tak za obyć porobisz w życiu? No mocka rzeczy robię, studieruję, trenuję po razachów, szkryflów, no generalnie mam staranie, co by mi się blank nie cniło. To też pewnikiem nie ma za tyle fajnego czasu, prawda? No i jaki ci jest mój plan, bo kiedy ja mam za tyle fajnego czasu, to naisto poradza wypokopić 100 pierońskie głupoty, a co gorszejsze, niż korzy poradza je też wszystkie tym tuplem zrealizować. Wiesz co? Na początek dziołcha afiluje tak na swoja kamratka. W takim razie żykna ci tak. Wiesz? I że tak naprawdę to we wnętrzu twoim jest jakosik pustka. Czujesz, że czegosik ci brakuje i to cię przygnębio i boli festelnie. Myśla se, o, trefiony, zatopiony, to chyba jakiś ich Freud we kiecce mi się sam przytrefił. Kodo mi na to. No, festelnie trafiono diagnoza. I tu dopiero napoczyno się wartki rumry. Ona ze takim dioseckim uśmiechem na fresie, a wiesz, ojgień, już my se powiedzieli swoim jana, jaki jest na to wszystko dobry medykament? Kuknąłech tak na nia jest se róż, baży, że ją zmustrował. No, blank nie puklato, dychać symo, czym mo, szłapy jak przynoleży, fresulka też szykownisto. Opie berci się spróbować. No, chyba wiem. I w tym łokamrzyku jejka matka poprosiła ją na bok, rzeknijcie mi po jakiemu fajno dziołcha, mo zawdy żadno kamratka. Cosiki tam ta kamratka duplikuje, dla mnie to bali i lepsi, bo moga wartko je sobie pokupić jakiś ich tekst, w który łobali ją na kolana. No ja, spalenie na kolania, bu. Ale razinku tego ktoś się nie spodziewał. Ona wroco ku mnie i pyta się fałecznie. No to co? Miarkujesz już co to za medykament? No, zdomi się, co ja wiem, nie? A ona na to, Jezus Chrystus. Ludzie, jak to ci się idzie za młodzioka drzisnąć, razinku joch musiał trafić na tych świadków Jehowy, co jak im tam jest. Wspominał młode lata, ojgień z pnioku.